a diolch yn fawr iawn i chi gyd am ddod yma heddiw. Jenny Day ydw i, cymryd ymchwil yn y Ganolfan Uwchefrydiau Cymreig a Cheltaidd yn Aberystwyth, sy'n dathlu i phen-blwydd yn ddeugain eleni. A dwi yma gyda Dr Gruffudd Antur, cymryd ymchwil arall yn y Ganolfan, a Bardd o Fri, wrth gwrs, i gyflwyno ei Prosiect newydd am Gutun Owain. Ac i ddweud sicr am Gutun, am ei noddwyr ac am ei waddol yn hyd-destun diwylliant llenyddol ac ysgolheigaidd y llanfach hon. Pwy oedd Gutun Owain felly? I ddechrau, fodd yn un o feirdd mawr y 15fed ganrif, ac yn rhan o gymdeithas bywiog o feirdd mawr eraill megis Gythoglyn a Phudur Aled. Ac roedd yn ddyn wybodus iawn, a bu'n ymddiddori mewn nifer o feysydd, hanes ac olrhain achau'n arbennig, ond hefyd herodraeth, sefydliaeth, gwyddoniaeth a meddygyniaeth. Lluniodd Gutun rai o lawysgrifau Cymreig harfaf a pwysicaf yr Oesoedd Canol diweddar, megis Llyfydi Basing a Mosyn 88. A hefyd, rhywbeth sy'n arbennig o berthnasol heddiw, roedd yn ŵr o ardal Oesoedd, ac roedd gan y noddwyr o draws y gogledd-ddwyrain, gan gynnwys rai noddwyr dysgedig iawn. Cydnabyddir ers blynyddoedd bod ysgolheictod a llenyddiaeth yn ffyniannus iawn yn y gogledd-ddwyrain a diwedd yr Oesoedd Canol ac yn hyfnod y Dadeni, ac yn diweddarach hefyd, wrth gwrs. A dyma'r ysgogiad am y prosiect newydd. I ba raddau felly y bu Gutun Owain a'i nodwyr a'i gyd ysgolheigion yn paratoi tir am y Dadeni. A dyn ni'n diolchgar iawn i Gyngor Ymchwil y Celfyddydau a Dyniaethau, fan o'r corff ymchwil ac aloesi y Deyrnas Unedig, am ariannu'r gwaith hwn dros y 2 flynedd a chwarter nesaf. Ac yn ddiolchgar iawn hefyd i'n partneriaid, yr Eisteddfod Genedlaethol a Cadw, am eu cefnogaeth i'r prosiect yn enwedig mewn perthynas a'n rhaglen o ddigwyddiadau. A fydd yn lledaenu gwybodaeth am Gutun Owain a'i waith, ac am ddiwylliant y gogledd-ddwyrain yn yr Oesoedd Canol. Mae wedi bod yn braf trafod hefyd a chyfeillion newydd eraill yn ardal Cros a'r Wain ac yn Llangollen a lleoedd eraill. Rydw i wedi dysgu llawer yn barod yn y trafodaethau hyn. Diolch i chi gyd. Ac mae'n braf iawn cael gweithio ar y prosiect hwn gyda Dr Gruffudd Antur, Dr Martin Crampin a'r athro Ann Carrie Owen. A dwi'n arbennig o ddiolchgar i Ann, nid yn unig am ei bod yn ymgynghorydd ar y prosiect, ond hefyd am fod yn bentor i fi o hyd y blynyddoedd. A dyma amcanion y prosiect, sef cynhyrchu golygiadau newydd o gyfran o gerydd i Gutun, gan gynnwys ei holl gerydd i mawl a mawnadau i noddwyr lleug, a hefyd o chwilio natur i ysgolheictod drwy ystyried y cwestiynau canlynol. Beth oedd natur addysg Gutun a'i agwedd tuag at ysgolheictod? Beth oedd rôl Gutun mewn rhwydweithiau ysgolheigaidd cyfoes? Beth oedd y cysylltiadau rhyngtho ac ysgolheigion diweddarach y Dadeni Dysg? Ac yn olaf, i ba raddau ac ym mha ystyr neu ystyron, roedd Gutun ei hun yn ddyn y Dadeni. Oedd ei ddisgeb yn rhannu nodweddion a disgydyniaethwyr diweddarach, o ran ei ddulliau wrth ymdrin a ffynonellau yr enghraifft, neu o ran ei agwedd at ffynonellau clasurol? Dyma rai o gwestiynau byddwn ni'n ceisio eu hateb. Rwy'n y gellir gwadu fod bynnag bod Gutun yn ddyn y Dadeni yn ystyr eang yr ymadrodd. Roedd yn bolymath, yn un a ymddiddorau mewn nifer o feysydd, ac yn un a gysegrodd i fywyd i amrywio fathau o lenyddiaeth a dis. Gwelir hyn nid yn unig wrth ystyried i gerddi a'i lawysgrifau, ond hefyd mewn cyfeiriadau pobl eraill ato. A dyma ddarnau y geir yn y barwnad a ganwyd i Gutun gan Bardd anhysbys. Can molureb nid yn unig fel Bardd dawnus a wyddau o holl fesurau, ond hefyd fel un a roedd ganddo gampau a drybodau'r byd, ac fel ceidwad llun y brenhinoedd, sef un a gadwael linachau brenhinoedd a tywysogion, ac fel cof a ddisg, un a roedd ganddo cof da ar gyfer ysgolheictod.
Mod y lanwad gysyr yn gryf ar y cenedlaethau nesaf hefyd. Bydd Griff yn siarad am hyn yn nes ymlaen wrth olrhain y gysylltiadau rhwng gysyn a rai o dynion a gysylltiw yn ddadodiadol a Dadeni Dysg yn Nghymru. Ond beth hoffwn i wneud nawr i dweud ychydig yn fwy am gysyn ei hun, yn enwedig mewn berthynas â'i gysylltiadau ar ardal hon ac mewn berthynas â'i addysg. Roedd cartref gysyn yn Midlis neu Doddleston felly yn ardal Croes Offwell, ac mae'n debyg iddo gael ei gladdu yn agos at ei gartref yn Llanbarstym. Mae 66 o'i gerddi wedi goroesi yn ôl gwaith arloesol Edward Bachellery, gan gynnwys cerddi serch, cerddi gofyn, cerddi mawl a marwnadau i nodwyll lleug ac eglwysig, dwy fewnad i feirdd a thair cerdd dychan. Hyd y gwyddom ar hyn o bryd, nid oedd gysyn yn un o'r feirdd a deithiodd hyd a lled Cymru ar ei gylch sbarddol. Roedd y rhan fwyaf o'i nodwyr yn byw yn y gogledd-ddwyrain. Un o'r pethau cyntaf sy'n ni wedi bod yn wneud yn y prosiect yw mappio i cartrefi, a diolch yn fawr i Dr David Parsons am ei gymorth wrth wneud hyn ac am ddylunio'r map. Dyma gartref gysyn felly, ychydig dros y ffin, ac roedd rhai o'i noddwyr yn byw'n agos iawn at ble rydyn ni heddiw yn ardal Wrecsam. Roedd Plas y Mers yn un o cartrefi teulu Pilstwn, a daeth Habod y Wern i'r un teulu yn Sul Priodas Alswn Fycham, a Siôn Pilstwn. Canodd gysyn gynife a 9 o gerddi i deulu Habod y Wern, ac aelodau eraill o deulu estynedig y Pilstyniaid. Ac yn ei clyd mae cerddi gofyn sy'n dis i heilioni'r teulu. Mewn un o'r cerddi hyn, gofynna gysyn i fab Alswn a Siôn Pilstwn, Siôn arall, am fwcled o ran Siôn Eiti o Rwabon, cefnder iddo. A diddorol nodi bod ardal Wrecsam yn enwog am gynhyrchu bwcledu. Math o darian gron a wnaed o bren a lledr, wedi ei hatgyfnerthu gan gylchoed o ddir a chyda hwylion amlwg niferus. Tyna'r hwylion llachar hyn sylw mwy nag un bardd. I Gutun Owain boddent fel oed, fel sef eira sy'n syrthio, neu fel blodau, neu reichion o'r haul. Ac i Gutwr Glyn, mewn cerdd ddiolch am fwcled a gafodd yn rhodd gan yr abadadydd ar ieuan o Lyn y Groes, roedd yn debyg i Bricswn, sef nodau cerdd ysgrifenedig. A dyma greu cynhanedd hwylus ar siop o Wrecsam. Mae sôn am Wrecsam yn canu gysyn i'r Pilstyniaid hefyd. Dyma fe'n cyfeirio at eglwys Selin Sant fel lleoliad cladu Alice Pilstwn, gwraig Siôn ap Siôn Pilstwn. Ac mae e'n gwrthgyferbynnu gorffwisfa Alice ym mhrif Wrecsam a'i llesigarwch chael yn ystod ei bywyd, gan fynegu galad y binas gyfan drosti. Ac yn nes ymlaen yn y gerdd, cyfeirir yn rhy penodol at fan cladu Alice o fewn o'r eglwys. Os Alice sy'n holl silyn yn iach i gybeddach gwyn. Mae'n dwy nesaf at rai o noddwyr lleol gysyn a oedd yn enwog am ei ysgolheigtod. Un o deuluoedd dysgedig amlycaf yr ardal oedd Treforiaid Bryn Cynall a Pentre Cynrig. Ac i Gutun Owain, roedd Siôn Trebwr o Bentre Cynrig yn nodwr arbennig o bwysig. Galwodd Gutun ef yn athro mawr, gan gwylo am golled meistrolaeth mai, fy meistrolaeth. Dyma awgrym felly bod Gutun yn cysylltu Siôn yn gryf a'i ysgolheigtod ei hun. Ac yn wir, gwyddus am gysylltiad ysgolheigaidd arall rhyngthynt, gan Siôn Trevor, cyfieithwyr Bechedd Martin o Twr o'r Lladin i'r Gymraeg. A Gutun Owain a ysgrifennodd y copi cynharaf o'r testun hwn yn ei lawysgrif Mostyn 88. Fel yr eglur a Gutun ei hun mewn brawddeg ar y diwedd. Ces i fraint o olygu'r testun hwn ar gyfer prosiect blaenorol ac mae'n gyfieithiad gofalus a meistrolga. A gyda llaw, credu bod y llawysgrif enwog hon, sy'n cymwys deunydd seryddol a meddygol hefyd, a chronicle achyddol hardd,
wedi ei llunio o gyfanoddwr lleol arall, Siôn Edward o Blasnewydd, Gutun Owain. Noddwr lleol arall esol yr oedd Gutun yn ymwneud ag e fel bardd ac fel ysgrifydd, oedd Philip ap Madog o Hawltyn neu Halton. Enwir Philip mewn un o nawysgrifau cynnar Gutun, Llansteffan 28, mewn berthynas â gramadeg farddol a elwi yn gyfynach beirdd yn Ysfrydain neu Dyned, ac mae testun celfyddyd cerdd Dafod yn yr un llawysgrif yn dyfynnu darn o awdl a gyfansoddodd Gutun i Philip. Mewn llinellau eraill yn yr un awdl, a gedwir yn eu cydanrwydd mewn llawysgrifau diweddarach, dywed Gutun bod Philip, a fi'n dilwdd o'r un adeg, wedi bod yn hoff iawn ohono pan bu'n ifanc, ac wedi peri iddo fod yn geredwr ac yn ŵr hyd yn oed. Ac y marwnad Philip hiraetha Gutun am y fus yn ogystal â lletygarwch, a dau gan Philip, i ddysg a gariadau dda a gwyn aml a gawn yma, oer oedd ddim yr awr y ddaeth a trian am ddathrawaeth. Yn bengysellu bod Gutun yn poeni am beth a ddaw o'i athrawaeth ei hun, sef i fus neu addysg ar ôl colli noddwr. Ond nid gwir dysgiedig yn unig sy'n dod i'r golwg wrth archwilio rwydweiciau noddwyr Gutun Owain. Mae cyfeiriadau diddorol iawn at y ddys yn ei farwnad i anes gwraig Siôn Trefor. Gweddw oedd i'r gwyddon meddai, sef sylfaen ei ysgolheigaidd efallai, ar ei hol hi, ac roedd ei ddysg yn ei hysgol hi. Mae beth yn union a olygau Gutun o ddweud hyn yn gwestiwn diddorol. Mae'n awgrym cryf o leia fod anes Trefor wedi cyfrannu rhywsut at ei addysg, neu at ei weithgareddau ysgolheigaidd. Mae darlun o addysg Gutun yn mynd yn eitha cymhleth felly. Wrth gwrs, yn ôl traddodiad, Dafydd ap Edmund oedd athro bardd o Gutun, ac yn sicr oedd Dafydd yn bwysig iddo. Canodd Gutun farwnad i ddaflydd am unpe, a diau i bod yn ymwneud â gilydd fel beirdd ac fel gramadegwyr. A thynnu mae farwnad yn crybwyll gwyddiant Dafydd dros feirdd eraill yn eisteddfod enwog Caerfyrddin, a'r ffaith iddo ennill clod a chadair. Mae'n bosibl iawn bod Gutun yno fel llygaddyst, ond nid yw'n dweud hynny yn y gerdd. Mae angen pwyso a mesur felly o arwyddocâd y dystiolaeth diweddarach sy'n rhoi stori lawnach am eisteddfod Caerfyrddin ar ôl Gutun yno, fel y bydd Gruff yn egluro yn nes ymlaen. Eris un dylanwad amlwg arall a Gutun Owain, sef i berthynas sir ac cymuned Sistersiaidd y Batig Glyn y Groes, ac yn benodol a ddau o'i abadau, Siôn ap Brisiot a Dagyd ap Ieuan. Mae 15 cerdd a ganodd Gutun i nodol ag hyn yn gyfarwydd iawn i gi am mod i wedi gweithio arnynt yn ddiweddar ar gyfer prosiect arall am dirweddau pwysigredig y mynachlogydd. Ac mae marwnad a ganodd Gutun i'r abad Siôn yn cymryd gyfeiriad dadlennol am Gutun ei hun, fy mywyd yn ei glud glos, fy neigain a fi'n agos. Dyma dystiolaeth felly bod Gutun bron yn ddeugain pan bu farw'r abad. Ac am fod Siôn wedi marw yn 1480, gallu bod yn eid y pryderus fod Gutun wedi eni naill ai yn 1440 neu'n owfian wedi'r flwyddyn hon. O'r llaw arall, ni ddylid cymryd yn llythrennol honiad Gutun bod ei fywyd yn glos Siôn. Yn hytrach, dyma i ddillef o ddweud pa mor bwysig oedd Siôn iddo. Gwyddom nad oedd Gutun yn byw yn barhaus yn yr abaty am ei fod yn cyfeirion aml mewn cerddi eraill, at ei ymweliadau cyson, yn ymwedig adeg y wledd a'r wyl. Ac wrth gwrs, fod ganddo lawer o noddwyr eraill. Wedi dweud hynny, mae'n amlwg fod perthynas Gutun a'r gymuned yng Nghlyn y Groes yn arbennig o bwysig. Nid yn unig yn ei ieuenctid, ond hefyd drwy ran gwyaf o'i oes. Credu mai yno ysgrifennwyd un o'i lawysgrifau harddaf, Llyfydu Basing.
Dechreuwyd y dasg hon gan ysgrifydd arall enw, ond gytun a wnaeth y gyfran fwyaf o'r gwaith, gan ysgrifennu y rhan fwyaf o fersiwn o Bwysig Frenhinedd, cyfieithiad Cymraeg o hanes Llethau o Fynwy am hen Frenhinoedd Prydain, ac wedyn fersiwn o Chronicle Frenhinedd y Saeson. A gyda llaw, dyma darddiad y llythyren eg hardd, llythyren eg gydag aderyn y tu mewn iddi, sy'n rhan o logo Prosiect ac a greuwyd gan Dr Martin Crankin. A dwi'n diolch o iawn i Martin am ei waith syfuniogwy, ac i Gutun hefyd, wrth gwrs. Mae'n debyg bod dyfydu Basig yn llawysgrif a ysgrifenno'r Gutun nid yn unig yn y bati yn y groes, ond hefyd i'r y bati, dwi rhyw fath o gomisiwn. Ond roedd ei berthynas ag Glyn y Groes a'i scriptorium yn fwy cymhleth na hynny. Mae'n debyg bod y casgliad o lawysgrifau ynglyn y Groes yr un modd eniadol i Gutun a chwmir a Baddon a Heleister i'n gwleddoedd. Mae'n bosib iddo weithio yn yr ybati a defnyddio ffynonellau o'r ybati, hyd yn oed wrth lunio llawysgrifau nogfyr Lleig neu iddo ef ei hun. Ac mae'n debyg i bod wedi cyfrannu'n sylweddol at waith achyddol Glyn y Groes, fel y mae gwaith pwysig diweddol gan yr athro Barry Lewis a Dr Ben Guy wedi dangos. A dwi'n diolchgar iawn i Ben a Barry ac i nifer o arbenigwyr mawr eraill am gytuno i fod yn rhan o banel ymgynghorol y prosiect. Ac yn wir, rhaid pwysleisio bod llawer o waith pwysig wedi ei wneud gan nifer o ysgolheigion dros y degawdau diweddar o wahanol agweddau o waith Gutun Owain, llawer mwy nag e ddangosir ar y sleid. Ac mae'n braint cael ychwanegu at y gwaith hwn. Fel sydd wedi crybwyll o blaen, byddwn ni'n adeiladu hefyd ar y seiliau cadarn a sodwyr gan Edward y Shellery, yn ei olygiad arloesol o waith Gutun Owain. Mae gwaith hwn yn gampus ac mae fy Ffrangeg wedi gwella'n sylweddol wrth iddi gyfeirio ato o hyd. Ond mae'n gampau sy'n perthyn i ganol yr ugeinfed ganrif. Ac mae'r pethau wedi symud ymlaen cryn dipyn wrth gwrs yn byd ysgolheictod. Mae gyda ni geiriadur hanesyddol, geiriadur Prifysgol Cymru, a chasiadau PC Bartram o linachau, cryn nifer ohonynt yn seiliedig o waith Gutun Owain gyda llaw. Mae'r adnoddau hyn a gwaith cenedlaethau o ysgolheigion eraill gan cynnwys cyfrestrwydd celwyr a Prosiect Gysol Glyn yn peri bod modd dehongli'r cerddi a'i cefndir yn llawer hwydach erbyn hyn. As hynny, gwyddys mwy am lawysgrifau Gutun ac am y llawysgrifau diweddarach sy'n cynnwys i gerddi, yn sil cyhoeddi repertory Daniel Hughes o lawysgrifau ac ysgrifwyr. Dyma gampwaith arall ac yn waith y cyfrannodd Dr Gruffudd Antur yn sylweddol at ei gwblhau. Ac fel enghraifft bach o bwysigrwydd y repertory, dyma fersiwn o ran o farwnad Gutun i'r abad Siôn ap Risiod sydd ddim yn golygiad y Shellery. Bu modd adfer y cwpled cyntaf a dyfynnir o sail darn o gerdd a gofnododd Gutun yn ei law ei hun mewn un o'i lawysgrifau asyddol, yr Islands Welsh One. Wrth borid y repertory y desi o hyd i gyfeiriad at y darn hwn, ac o ganlyniad, mae mynegiant cryf hwn o alar y bardd, am noddwr sydd wedi gloi yn y bedd fel na chawsont siarad â'i gilydd, yn gweld golau dydd unwaith eto. Ond naill lloi fy rhannu o sesiwn, gyda cherdd sy'n perthyn i amser hapusach, pan oedd Gutun yn mwynhau gwledd yr abad Dafydd ac yn mwynhau hefyd gwmni beirdd eraill, im o feir lle mae fo yn cael y non celenig. Nid oedd Gutun yn wra cadwau at ei dŵr ifori o hyd felly. Na i ddim darllen y cyfam, ond un o'r pethau a ddywedir amlaf am Gutun yw mor hoff oedd e o wledoeg a gwrin. A mae digon o sôn am gwledd a gwyn ar y sleid. A dwi wir yn teimlo wrth i gyfeithiad fyna i dechrau gweithio ar y prosiect hwn, bod gwledd o'n blaen ai ni, wrth i ni dod i nabod Gutun Owain yn well. A dyn ni'n diolchgar iawn i chi gyd am dod yma i rhannu rhag blas o gytai. A dyma amser nawr i fi drosglwyddo i Gruff, a bydd yn dweud mwy am ysgolheigion diweddarach y Dadeni,
ac am y cysylltiadau rhwng ffins a Gutun Owain. Diolch yn fawr. Gwych, wel, diolch yn fawr iawn i ti, i Jenny. Mae gweld y sonio Jenny yn ei chyflwyniad hi. Un rhan o'r prosiect sydd gennym ni, wel, ar droed, fydd golygu cyfran o waith Gutun fel bardd, cywyddau a'r awdle a ganodd o i'w noddwyr, yn bennaf yma yn y gogledd-ddwyrain. Cerddi sy'n dangos meistrolaeth lwyr Gutun ar y gardafod, ac sy'n ei osod o gyfysgwydd ar rhai o feirdd mwyaf yr hyn a alwyd gan Saunders Lewis yn enwog iawn, yn ganrif fawr yn llên. Cyfnod sy'n dod i ben gyda marwolaeth Tuduraled tua 1526. Un chwaith mi heddiw, efallai, falle nad ydi Gutun yn gymaint o gymeriad a'i gyfoeswr Gutor Glyn, falle nad ydi o'n meddu ar fuddiоldeb a gweledigaeth Dafydd Namor yn ei gerddi, a falle nad oedd o cweit cystal cleciwr cytseiniad ag oedd Tuduraled. Ond mae farddoniaeth o hynny yn gafoledig dros ben ac yn cynnwys cliwiau ynghylch i ddisgo a'i fydolygol. Y cwestiwn pwysig, a chwestiwn efallai na ddyn ni brio i ateb o prawma, ydy'r ddisg a'r bydolwg hynny yn cyfiawnhau galw Gutun yn ddyn y dadeni. Wel, mi fydd golygu'r cerddi yn gam pwysig iawn o ran dod â gwaith Gutun i sylw ehangach. Fel y soniodd Jenny, mae'n yr unig ymgais a gafwyd hyd yma i olygu hoff waith Gutun ydy gwaith gwych Prosiect a gyhoeddwyd ym Mharis mewn 2 ran ar ddechrau 50au, a hynny, fel y soniodd Jenny, yn Ffrangeg. Mae gwaith Prosiect mor wych ydi o, mae o braidd yn anhygyrch ac yn anodd cael gafal arno fo, hyd yn oed yn stondin arbennig Gwynedd Williams yma ar y maes yn Wrecsam. Mi fydd golygiad newydd yma felly yn adeiladu ar waith Prosiect ac yn gwbl hygyrch i bawb sydd am mynediad i'r wel. A dim ond un agwedd ar y prosiect fydd golygu'r cerddi. Agwedd bwysig arall fydd pwyso a mesur dylanwad Gutun fel bardd ac fel ysgolheig, yr effaith a gafodd o ar y cenedlaethau a ddaeth ar ei ôl o, sef y cenedlaethau sy'n cael eu cysylltu'n traddodiadol efo'r Dadeni Dysg yma yng Nghymru. Ma'n cychwyn cyfleus, falle. Dwi'n meddwl bod o gennym ni ar y sleid yna'n ffodus. Ond ma'n cychwyn cyfleus ydy dyfyniad yn llaw gŵr o'r enw Siôn Edward o'r Wain, nid nepell o'r fan yma. Mi oedd y Siôn Edward yma, mi oedd y gyfres ohonyn nhw, mi oedd nhw'n cael ei galw ar ôl i tad felly. Mi fydd hwn farw'n 1626, ac mi oedd o ddisgynydd uniongyrchol i rei o noddwyr mwyaf blaenllaw Gutun, ryw chydig dros ganrif ynghynt. A dyma y dyfyniad gwych a dawodd Siôn Edward ar ei ôl. Mi adwen law Gutun Owain, na welais o Gutun erioed. Hynny yw, dwi'n nabod i law o, nad ydw i erioed wedi cwrdd â fo. A dwi'n meddwl bod hwn yn ddyfyniad gwych. Mi oedd Siôn Edward ei hun yn ysgolheig, yn gasglwr llawysgrifau fo gyda llaw oedd pia llyfr dir Wain, un o llawysgrifau Cymraeg cynhara oll sydd wedi goroesi, ac mi oedd o'n noddi ysgolheictod hefyd. Y fo, cyn iddo fo golli cyfran heleth o eiddo oherwydd ei argoeddiadau tabyddol, oedd pennaf noddwr Thomas Williams o Drefryw o ran ei uchelgais o i gyhoeddi'r geiriadur Lladin Cymraeg, sef sail yr hyn a ddaeth maes o law i sylw'r byd yng ngeiriadur enwog John Davies Mallwyd yn 1632. Ac mae'n bosib iawn bod gan Siôn Edward yn ei feddiant lawysgrifau yn llaw Gutun a'i fod o felly yn llythrennol yn gyfarwydd a'i lawysgrifau yno. Ond mae'r dyfyniad i ni yn fwy amlheunog na hynny. Mae'r ôl llaw Siôn Edward yn cyfeirio ato fo yn symbol o waddol Gutun i'r cenedlaethau a'i dilynod. Ac wrth i ni ystyried y Dadeni Dysg yma yng Nghymru, does na ddim gwadu mai yma yng ngogledd-ddwyrain Cymru yr oedd yr ysbryd ar ei gryfa. Mae'n wir mai brodor o Sir Frycheiniog oedd Sir Siôn Prys, y dyn sy'n cael ei ystyried fel arfer fel y dyneidiwr Cymraeg cyntaf
yr un oedd yn gyfrifol am y llyfr print Cymraeg cyntaf un, wrth gwrs, yn y llyfr hwn, a ymddangosodd yn 1546. Ond prin y gellir dadle nad William Salesbury, gŵr a'i wreiddiau yn Llantanan ac yn Llanrwst, oedd yr arloeswr mawr o ran y llyfr print Cymraeg. Ac o ystyried yr holl enwau eraill, mi welwch chi mai Glan y Conwy a'r ardal i'r dwyrain o'r afon honno, oedd yma gwrfa y Dadeni Dysg yng Nghymru. Ystyriwch y rhai yr ymddiriadwyd iddyn nhw yn ail hanner o'r 19 y gwaith o gyfieithu'r ysgrythur, William Salesbury, Richard Davies, Esgob Tydewi, William Morgan ac Edmund Pris, y misg eraill mae'n siŵr. Wel, mi oedd pob un o hynna yn brodorion o Ddyffryn Conwy. Yn Llanrwst, fel y sones i, yr oedd Salesbury'n trigo, mi oedd Richard Davies yn brodor o'r Gyrbyn, nes at geg o'r afon felly. William Morgan, wrth gwrs, yn dod o fe'n Machno, ac Edmund Pris, fel a dangosodd Gruffydd Aled Williams, yn dod o Llanrwst. A mi allwch chi hefyd ychwanegu enw Thomas Williams o Drefryw, un arall o ddysgedigion y Dybryn, oedd, mae'n siŵr mae'n debyg, yn gyd disgybl efo William Morgan yn wedyn. Ac efallai fod enw'r... Sori, mae'r hyn gyda'i ar sgleid. Dyma ni. Mi fydd enw'r gŵr nesaf am ei grybwyll, sef Richard Longford o Drefalun, eto nid nepeth o'r fan yma, yn fwy anghyfarwydd. Ond mae ei waith o, fel geiriadur a chwpiwr llawysgrifau, yn dangos ysbryd pendant y Dadeni. Ac mi oedd Longford yn un o'r 3 gŵr y talodd William Salesbury deyrngedd gynnes iawn iddyn nhw, yn ail argraffiad i gasgliad pwysig o ddiorhebion. Un arall o'r 3 oedd Humphrey Llwyd, gŵr sy'n llawer iawn mwy adnabyddus na Longford ac sy'n adnabyddus fel hynafiaethydd, cartograffydd, ac fel un o'r sawl a wthiodd yn llwyddiannus yn y pen draw tuag at cyfieithiadau Cymraeg o'r strwythurau. Dimbych, wrth gwrs, oedd cynefin Humphrey Llwyd. A mi aethon ni enwi myrdd fel gwirionedd o unigolion dysgedig o'r gogledd-ddwyrain o'r un cyfnod. Chi Roger Morris o Gwaed y Talwrn yn Llanfair Dyffryn Clwyd, Henry Salesbury oedd o Belyder yn Henllan, Siosfor Gruffydd oedd yn chydig bach o ardal, wel, gogledd Hywys yn wirionedd, ond oedd yn Warden Rhuthun. Dyna chi wedyn David Powell, yr hanesydd, oedd yn frodor o Fryn Eglwys, ond yn cael ei gysylltu'n bennaf ar Rhiwabon. William Middleton wedyn, a wreiddiau'n Llansannan, wrth gwrs. David Jones, nath cael ei eni yn Hywyn, sy'n firionydd, ac hyn dod yn wicer yn Llanfair Dyffryn Clwyd. Ac wedyn John Jones o'r gallu lyfdio dwrt Gerllaw Ceirwys. Ac mae'r ffaith rhyfeddol, dwi'n meddwl, bod yr rhain i gyd, hynny yw pob un person dyn ni'n ymwybodol ohonyn nhw, meddwl i gyd yn gwirionedd yn perthyn i ogledd-ddwyrain o wlad. Does yr un parth o Gymru yn gallu cystadlu. A dyna hefyd oedd cynefin Gutun Owain. Wel, os cywir, dyn ni'n credu bod Gutun wedi marw yn fuan ar ôl 1500, mi oedd o yn ei fedd flynyddoedd lawer cyn genni'r un o'r dynion dwi wedi henwi uchod. A dweud y gwir, mae yna gynhydlaeth os nad 2 rhywbeth o fo ar enwau yma. Y cwestiwn ydy, a oedd yr unigolion yma yn ymwybodol o Gutun ac o'i waith o. Ac i baraddau, y gallwn ni ddeud fod Gutun wedi gosod seiliau cadarn ar gyfer y gwaith pwysig oedd yr unigolion yma yn ei gyflawni. Wel, mewn rhai achosion, mi allwn ni ddangos yn eglur fod yna gysylltiad pendant. A gan mwyaf, llawysgrifau ydy'r cyswllt yna, sef y llawysgrifau gafodd ei llunio gan Gutun ac a gafodd ei defnyddio gan genedlaethau diweddarach, gafodd ei defnyddio neu gweld neu cadnodi gan o'r unigolion yma. Ac yn hyn o beth, mae'n gwaith ni wedi hwyluso'n fawr, fel y Samuel Jenny, gan Rapatry Daniel Hughes, na gyhoeddwyd 2 blynedd yn ôl. Ystyriwch Siosfor Gruffydd er enghraifft, gŵr oedd yn gynorthwydd i William Morgan, a mae'n bosib bod chi wedi gweld enghraifft o'i lawysgrifau nhw'n ddiweddar iawn y fo oedd yn gyfrifol am yr arysgrif hyfryd ar wyneb ddalen y copi o Feibl William Morgan gafodd ei benthyg gan Abbati Westminster i diddewi am gyfnod byr iawn chydig wythnosau nôl. O fo oedd yn gyfrifol am hwnnw beth bynnag.
Mi oedd gan Siosbar fynediad at rai o lawysgrifau Gutun. Enghraifft yn llawysgrif Llan Steffan 120, mae'n copio deunydd o lawysgrif yn llaw Gutun oedd ar y pryd yn eiddo i Sion Trefor o Drefalun, ac ym Mostyn 88, sef llawysgrif enwoca Gutun, da chi'n gweld ar y pop-up yn fanna, y llun ucha, y llawysgrif ffantastig, sydd wedi cael llawer iawn o sylw. Wel, mi o Siosbar, o'n i'n tybio yn berchen arni am gyfnod, achos mi nath o, yn y calendar sydd ar ddechrau llawysgrif, mi nath o chwanegu enw nawdsant i blwy i hun at y calendar. Nawdsant, y nawdsant hwnnw oedd eilheiarn, sef nawdsant, ddim yn gwybod Cegidfa, wrth gwrs, neu Llanel, wel, a Llanel Hir, dwi'n siŵr, ond yn Cegidfa y cyfodd Siosbar i eni. Ac un arall oedd o mynediad at lawysgrifau Gutun tua'r un cyfnod oedd Roger Morris o Gwyd y Talwrn yn Llanfair Dyffryn Clwyd. Mi oedd Roger Morris fel nifer o lein-garwyr eraill yn y cyfnod yn babydd, ac yn un o'i lawysgrifau, sef Cwrt Mawr Cynt 30, mi gododd o ddeunydd o lawysgrif enwog Gutun, Prosiect 88. Ac yn bwysicach o bosib, yn un o'i lawysgrifau eraill, sef ehangach 3032, neu Mostyn 113, mae Roger Morris yn copio disgyniad Harri'r Seithfed o'r hen frenhinoedd Cymreig. A'r ath honno yn seiliedig ar lyfrau Gutun Owain a gŵr gweddol anhysbys o'r enw Sir Siôn Powys. Ac mae'n bosib iawn fod y ffynonellau gafodd ei defnyddio gan Roger Morris, ffynonellau yn llaw Gutun Owain wedi hen fynd ar goll. A cyfeiswr i Roger Morris a gŵr oedd yn rhannu yr un argyhoeddiadau crefyddol â fo, oedd gŵr da ni wedi clywed amdano fo'n barod, sef Thomas Williams, yr offeiriad, y meddyg, y geiriadur a'r hynafieithydd o drefryw yn Dyffryn Conwy. Ni anwyd Thomas Williams yn chydig fisoedd yn unig i un o gewri eraill Dyffryn Conwy, sef William Morgan wrth gwrs, a wnaethon ni gyfri Thomas Williams yn un o gewri y Dadeni Dysg, ar gawnt y geiriadur Lladin Cymraeg enfawr a treuliodd o gyfran helaeth o'i oes yn ei baratoi. Geiriadur sydd ar hyn o bryd yn derbyn sylw hir ddisgwyliedig gan un o'n cydweithwyr ni yn y Ganolfan, sef yr athro Parry Owen. Mi oedd Thomas Williams yn gopiwr llawysgrifau toreithiog, yn chwilotwr di-gymrodedd. Ond yn ddiwedd iawn, hyd y gwn i, does na ddim tystiolaeth bendant fod yr un o'r llawysgrifau yn llaw Gutun sydd wedi goroesi, a mae'n sydd Dadeni rhyw 10 llawysgrif wedi goroesi. Does na ddim tystiolaeth fod yr un o'r hynna wedi croesi desg Thomas Williams mewn gwirionedd, sydd yn beth rhyfedd achos coeliwch i fi, mi welodd o bob dim arall sydd i bob pwrpas. Ond hynny, mae Thomas Williams yn cyfeirio at Gutun yn ei eiriadur yn aml iawn ac yn dyfynnu o'i waith o. Felly mi fydd hyd a lled dylanwad Gutun ar Thomas Williams yn cael ei ddatgelu maes o law pan fydd wedi gorffen y gwaith o drawsysgrifio a golygu a chyhoeddi'r geiriadur gwaith os o'n i ddim yn ei wneud am bensiwn. Ma fod yn onest, ond dyna ni'n diolchgar iawn bod wrthi yn ei wneud o. Ac mi oedd Williams, fel y gwyr, nifer ohonoch chi'n yn siŵr, rhyw genhedlaeth yn iau na dyneiddwr enwoca Dyffryn Conwy, sef William Salesbury. Ac mae'n amlwg fod Salesbury wedi bod yn ddylanwad trwm ar Williams pan oedd o'n ifanc. Dwi wrth y modd efo hyn, yn un o lawysgrifau cynnar Thomas Williams, llawysgrif ffolio Cul, sydd allwch chi'n cael ei nabod fel Caerdydd 4.330, neu Hafod 26, a mae'n llawn cyfeiriadau canolieithus at Salesbury. Hynny oedd yn amlwg yn addoli'r dyn yma. Ond mae'n amlwg bod y berthynas rhwng y ddau ddyn wedi suddo yn enbyd erbyn y diwedd. Achos yn diweddarach, mi ath Williams yn ôl at ei lawysgrif, mynd drwyddi hi yn ofalus yn dileu pob un cyfeiriad canolieithus at Salesbury ohoni. Sgriblo pob un gystal ag oedd yn gallu gwneud, felly. A mae hwn i'r lle, mae modd ddarllen y gwreiddiol, hynny mewn canmol y dyn dysgedig yma, Mr William Salesbury. A mae wedi crafu William Salesbury allan. Ac yn ei leo, mae wedi rhoi
gŵr dysgedig doethgas. Ond dwi wrth y modd efo hynny. Does neb awyr erbyn hyn pam o'r yna gymaint o deimlad rhwng y ddau ddyn. Ond mae'n anodd dychmygu nad oedd crefydd yn un o esgyn y gynnen. Hynny yw, mi oedd Williams wedi troi nôl at yr hen ffydd, ac mi fydde fo wedi ystyried diwygwyr chwyrn fel Salisbury yn eitha, wel, mi fydde fo wedi thieiddio wrthyn nhw. Ac un o'r agweddau mwyaf diddorol yn y Dadeni Dysg yng Nghymru, dwi'n meddwl, ydy'r berthynas rhwng y dyneiddwyr a'r hen feirdd, ceidwaid y ddys traddodiadol. A'r enghraifft enwoca a mwyaf nodedig, wrth gwrs, ydy'r berthynas rhwng William Salisbury a Gruffydd Hiraethog, y bardd bach uwch beirdd y byd, ac i'n raddau llai berthynas rhwng Gruffydd Hiraethog a Sir Siôn Prys. Da ni'n gwybod bod Gruffydd Hiraethog wedi cwrdd â Sir Siôn yn Aberhonddu, dyn ni'n meddwl, tua 1555, ac mi oedd nhw wedi cyfnewid llawysgrifau ac yn y blaen. Ond mae'r berthynas rhwng Gruffydd Hiraethog a William Salisbury yn mwy diddorol ac yn fwy arwyddocaol, dwi'n meddwl. Dwi'n siŵr eich bod chi'n gwybod bod y casgliad gafodd ei gyhoeddi yn 1547 o ddiarchebion i gyhoeddi gan Salisbury am flwyddyn honno, sef oth synwyr pen Cembero ynghyd, wedi seilio mewn gwirionedd ar gasgliad Gruffydd Hiraethog. Ac mae'n amlwg fod gan Gruffydd Hiraethog sydd yn cael ei gysylltu chydig bach yn ddirmygus weithio efo'r hynny yw, ar beir i gyd mewn gwirionedd yn cael ei galw chydig bach yn hen ffasiwn, ac yn gyndyn o dderbyn y ffasiynau diweddarach. Ond mae'n amlwg i fod o hefyd yn arddel, neu bod o yn arddel yn un dolfrydau dyneiddiol fel petai, gan ei fod o wedi paratoi llyfryn o'r enw, wel, Lloegr Drigiant Difyrwch ac yn y blaen. Llyfryn ar gyfer Cymru alltyd mewn gwirionedd, ac wedi bwriadu ar gyfer ei gyhoeddi. Hynny yw, mi oedd y cysylltiad yma yn un ffrwythlon iawn, ond mae'n anhebygol hynny bod yna gysylltiad uniongyrchol rhwng o Gutun i Salisbury drwy Gruffydd Hiraethog o'r tai. Achos, yn syml iawn, doedd Gruffydd ddim wedi enni pan fu Gutun farw. Ond, dyn ni yn gwybod yn sicr fod Gruffydd Hiraethog yn gyfarwydd iawn â Salisbury, oherwydd mewn erthigl gyhoeddwyd gan Peter Bardd flynyddoedd mawr yn ôl yng Nghylchgron y Llyfrgell Genedlaethol, mae yna restr o'r ffost gyfeiriadau yr oedd Partrym yn ystod ei waith manwl iawn yn mynd drwy'r llawysgrifau chyfol. Mae'r ffoll gyfeiriadau oedd ganddo fo at yr holl gyfeiriadau oedd gan Gruffydd Hiraethog at Gutun Owain. A dyma chi nhw, mae o'n deud, medd Gutun Owain gyda Simwnt. Hynny yw, mi oedd gan Simwnt bychan lawysgrif yn llaw Gutun Owain, ac wedyn oedd Simwnt wedi dangos honno i Gruffydd, ac wedyn honno wedi cael ei chorffori yn ei waith o. Y llyfr coch o law Gutun Owain, dyn awyr, ydy honno'n llawysgrif sy'n dal i fodoli, neu llawysgrif goll. Llyfr Hyw of John o law Gutun Owain. Gutun Owain gyda Sir Dafydd, gwyl Sir Dafydd, mae'n anodd bod yn sicr. Yn Nidlys, ynda, Cynefin, Didlyston, ynda. Cynefin Gutun Owain o'n gwirionedd, o'n llyfr o waith Gutun Owain. Llyfr Gutun Owain yn y pas, y meisan yn Meismor, ac wedyn y llyfr hen o law Gutun Owain, yr hwn oedd eiddo Thomas Esgob Llanelwy. Felly mae'n amlwg fod llawer iawn o waith Gruffydd Hiraethog fel Herodyr ac fel Achyddwr yn seiliedig yn ei dro ar waith Gutun Owain. Ac na fedrwn ni fod yn gwbl bendant, mae'r dystiolaeth yn pwyso o blaid credu mai Gruffydd Hiraethog oedd y sawl oedd yn gyfrifol am gynnwys y rhestr o fannau claddu'r beirdd, y rhestr werthfawr sydd yn nodi bod Gutun wedi cael ei gladdu yn agos iawn at ei gynefin yn Llanfarthu. O blith, ysgolheigion y gogledd-ddwyrain tua diwedd yr unfed ganrif ar 15 wedyn a dechrau'r ganrif ganlynol, y sawl a ddefnyddiodd waith Gutun. Mae yna un ar ôl, sef John Jones, gallu lyfdig. Fel ysgrifwr, doedd yna neb yn dod ar gyfyl John Jones. Mi oedd o'n gymeriad obsesif, cymleth, a mi nath o dreulio cyfran helaeth o'i oes yn copïo llawysgrifau,
weithiau yn ystod cyfnodau hirion yng ngharchar oherwydd ei fyr dyledion, a mae yna ugeiniau lawer o lawysgrifau yn llaw John Jones wedi goroesi, nid llawysgrifau bychin, ond llawysgrifau sy'n cynnwys 1000 o dudalennau, rhai o'n nhw. Ma' nhw'n rhyfeddodau go iawn. A'r rheini yn cynnwys copïau o lawysgrifau sydd wedi hen fynd rhwng y cwn a'r drain. Ac yn ei plith, mae yna gopïau o lawysgrifau yn llaw Gutun. Ond dwi'n meddwl mai pennaf arwyddocâd John Jones yn y cyd-destun yma ydy mai fo sydd wedi diogelu y traddodiad al Gutun yn mynychu Steddfod Caerfyrddin yng nghwmni i athro barddol Dafydd a Bedmwnd. Rŵan mae'n rhaid cyfadde bod yna lawer iawn ynghylch Steddfod Caerfyrddin yn dywyll, a mae'n rhaid bod yn ofalus iawn gan fod y ffynon wedi llygru i ryw raddau o leia, gan ddychymyg brwd neb llai na Iolo Morgannwg. Dywedir fel lleol fod y Steddfod honno wedi chynnal yn 1451, ond cofiwch mai Iolo yn unig sydd yn nodi'r dyddiad penodol hwnnw. Ond hynny, mae'n bosib fod cloc sydd wedi stopio yn gywir ddwywaith y dydd. Sori, mae'n achos bach yn gas o Iolo. Hynny yw, mae'n bosib iawn i fod o ddim yn bell o'i le, felly. Hynny yw, rhywbeth yn 50au y 15fed ganrif a gynhylwyd y Steddfod gan fod yn noddwr Gruffudd ap Niclas yn antedd i fri yn y cyfnod hwnnw. Ac mae'n wir fod Robert ap Ifan, bardd ac ei chalwr o Fryn Siencyn y Môn, yn adrodd peth o hanes y Steddfod yn un o'i lawysgrifau. Ond gan John Jones yn unig yw hanner canrif yn ddiweddarach y cawni'r stori am Gutun Owain. Mi oedd John Jones yn hoff iawn o gofnodi anecdotau o'r fath, a fo ar enghraifft sy'n cofnodi'r stori wych am sypyn cyfeiliog yn cyrraedd llys rhyw noson, heb bod ganddo fo awdl o foliant i barchenog y llys, ac yn gorfod ac wedyn ein cilio i wystafell ac yn llunio awdl cyn i'r fawr dorri. Yn anffodus, mae'n anodd iawn barnu weithiau a ydy'r traddodiadau diddorol iawn yma a gofnodwyd gan John Jones yn rhaid dilys eu peidio, neu ydyn nhw o efallai yn gymysgedd o hanes a chwedl. Ac mewn gwirionedd, dyma'r unig dystiolaeth sydd gennym ni fod Gutun yn ddisgybl i Dafydd a Bedmwnd, bod hynny wrth gwrs yn hollol greddadwy. Os yn yr 1450au cafodd y Steddfod 'i chynnal, ac os oedd Gutun yn bresennol fel mae John Jones yn heiri, mae'n rhaid i fod o yn ifanc iawn ar y pryd, yn ei arddegau fan bella. Ac yn y Steddfod honno, fel y gwyr pawb, yr hoddwyd trefn ar y 4 mesydd ar 20, gan sefydlu trefn sydd wedi dilyn byth oddi ar hynny. Trefn y bydd ar yr eithrydd y gader yn Gwener, os bydd na dilyngdod yn ei dilyn hi. Ac os oedd Gutun yno, mi oedd o'n bresennol ar amser cyffroes iawn yn hanes y traddodiad barddol. Yn gorchwil ni dros y 7 mis ar 20 nesaf, fydd dod i nabod Gutun yn well, nithio'r gwir ar gau, a chyflwyno'r bardd a'r dyneidiwr hwn i gynulleidfa ehangach nag a gafodd o erioed o'r blaen. Diolch yn fawr.